Dakop ang sarong empleyado kan Naga City Hall sa pigkasar na bypass operation sa Purok 1 Barangay Balatas, Naga City, alas 12:10 odto kasugma Oktubre 2. Binisto ang sospek na si Joseph, 37 anyos, may agom checker sa Bicol Central Station, asan residente ka na sabing lugar na pigkukonsiderar como high value individual na haloy naman na pigmonitor kan otoridad. Nako asa posisyong kan sospek ang sarong heat cell transparent plastic sachet na may laog na pigtutubo na shabu na nagkakantidad ng 500 pesos. Nako aman sa body search an 8 pakete ng pigtutubo na shabu. Bali, ini po ma'am naglaog siya sa kategory kang high value individual dahil nga saro siyang government employee. So, ini po ang saro sa parameters para maging makalaog siya igdi sa high value individual. Ini pong sa tao na iniyo, base sa mga operatiba, may pa po siya ng previous na kaso. And pwede mo sabitan na newly identified siya as in baka ginagamit niya sa iyang pagiging government employee para dahil siya maging under suspicion na siya involved sa illegal drug trade. Makalis na basangkan sa iyang diretsos bilang akusado, pigdaraman sa ospital ang sospek para sa physical as in medical na eksaminasyon. Matrayong pong nadakop ang sospek ang pinagsararong puwersa kan Naga City Police Office Station 6, Naga City Police Office Station 2 Intelligence as in kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Pagramdam po lalo sa publiko na iwasan na po ang paggamit ng illegal na droga sa ini po mayo man na itatabang sa hawak, mayo na itatabang sa kabuhayan, same ini nakakaraos pa sa kayang pamilya at sa kayang pagbuhay. Kung iba po kamong naaraman na involved, mas maganda po na tabangan ka tingnan magbago asin kung iba man kitang aram na nagpapabakal, isumbong ta na po sinda sa otoridad para mapundo na ang sa indang raot na mga hindi. Sa presente, nasa custodial facility na kan PNP ang sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Acta Republica 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.